Вот я сейчас снимаю старую мазь с лыж. Сейчас почистим лыжи и будем по погоде другую мазь накладывать. Пиналъёс урокъёсын но, нош Николай Яковлев соослы куасъёс дася ни. Татын кылем арын спортэн эшъяськон гинэ ӧвӧл, оло нош чемпионъёсты будэтон луонлыкъёс кылдӥзы. Гурт шудонъёслы Алнаш черкогуртын выль база, выль будэтэм трасса лэсьтӥзы. Интызэ но кема малпазы, куинь пол вошъязы, ваньмызлы кельышлы мед луоз. Нош ӝутӥзы кык но ӝыны толэзь куспын. Татын табере бадӟым спорт ӵошатсконъёсты но ортчытыны луонлыкъёс вань. Матысез — куасэн бызьылонъя элькун фестиваль. Первый это, нунал это бызьылозы, это классический стилен. Это средний возраст девочки 3 километр, старший возраст 5 километр. Ребята, первый день, первый нуналэ 5 километр средний возраст, и старший возраст бызьылозы 10 километр. Нош кыкетӥ нуналаз эстафета луоз. Алнаш ёросысь ӵошатсконъёсы 11 нылъёс но пиос пыриськозы. Соос пӧлын тросэзлы тодмо дано спортсменлэн Влад Лекомцевлэн сузэрез. Братэ мыным ваньмыз юрттэ, со туж, мон солы туж зол благодарна, особенно солы, потому что каждый ӝыт со туж зол прогонять каре, мон даже иногда бӧрдылӥсько то, что уг быгатӥськы, то, что иногда позорить карисько аслэсьтым семьяме шуса. Алнашысь командалэн дасяськонъёсыз нуналлы быдэ ортчо. Вис карыны уг яра, пиналъёс сое валало. Эшшо соос данъясько, элькун ӵошатсконъёс доразы, соослэн ёросазы ортчозы. Мон туж счастлива, то, что милям луоз татын, то, что не отын луоз тӥни, допустим, Малый Пургаын, а милям трассаямы, и тоже кызьы ке но ми быгатом поттынгес аслэсьтым тӥни сомес, ну, командамес поттыны азьлань, и мамаосмы но мед куанозы, то, что тани милям нылпимы озьы кариз шуса. Мон туж уважать карисько аслэсьтым родительёсме. Алнашысь нылпиослэн командазы 10 устоосыз пӧлы пырыны кулэ. Таӵе курон пуктэ соос азьын тренерзы. Миым соос укмысэтӥ инты басьтӥзы. Нош ӵошатсконъёсын, валамон ни, капчи уз луы. Алнаше шаерысьтымы 25 командаос вуозы. Лиана Слесарева, Елена Обуховская, Василий Хряков, «Иворъёс».